Ndone den gbon. Kododu ka kunri ne kun tombu mudikidiki tan den gbon. Ne data kan nindo na kajoku, na mo budikidiki more nan kag, te ba jongna kan mog tuetena. Mo budikidiki mo data no nindo mog, mona memo patakane. Mun tam, ngona mo neg tan den gbon na kododu ka kunri ne. Nindo na data ku muturu na mo koma dikidiki. Nindo na noga ko kutota make tamoto, wut kam kona ngomongo ngona mokon. Okutom onna miadong. Nindo na daka kankpeni takanne digana dong, ndato kanto takag. Ngonam, okona monda kana dong. Okanto munanta wunu keva. Nindo na data ko kutano kanto ngonam, yakodo keto nane nawe. Yari yangono itene danindu, amese ke riedeng. Wo sekna keno negani yeg. Dinobu korye wo kambinguna ngokwe. Nindona kanamani adong, mpurungo de mo pomo ma muturo dikidik murena mese kokoskango gangodige, ndade mo pomo ma ngomina akpe. Yanyo diabe kedena ni eba nyungbo onamo kudi mo pomo mamo. Eba ko pomo ngok, denyi ko det kango kuton riogo konon dingo. Yadata gongo na yaruwa mekan kasai kan ri diaba takan kan ri nindu. Eto nanen riyag na ninde ke pasok, tetungo nam nindo ni jining. Yeto ya dumano, ya masandong kami tedenda nindu. Nindo na kamatiag mpunga mi akak bake seke riedeng. Ya ke denyi kwa, ke ko so tetungo nam ya ke dep ngobong gisak no nindani yeg. Mo pomo mangok, ngam ngona madong neba na kutudari kidi kun riyag, ya denya kwa, king koyo ke nangokwe. Madik, nindo ni sommi tangkop kono taya jo kumana kam sommi tangbe dambani yeg. Ni den sekena ngono mametan nam, ya kobodo ngana ameto nane naneg. Anko kento, nindo nun tamuti daki unri neg, ani ngomonte ya jo kutet ko komete meno ya gankok. Ngonam, wakedeba na yag ne kosobo yang uduma ngunri yag, mana kam ya gameto nane naneg. Nun tame ko det kangok, ani abrongo no meno kan kanindu. Abrongo ruwa mekan nindu ngbametineg. Indone kenam wanagbam kosinayog, nongbam koga kududa kunriyog. Nam wanada mo kududa konam makine sonore tukpa. Nonna mak ngate ngarakan nindu. Abrongo kuruwam nindu. Nindu ne keda togo tojo sokuno, nda togo dabakanun ri neg tanguruwam. Yanyo, nindo ne kamani abrongo riokwe yog ndon same toga niwe. Ninnam ngongona wako jon dam, unanegen nkanam ruam kanwe. Abrongo gbana ke ngonam nindo ninnam, wanane dam kududa ko konton tamong bonna odige. Madik, oruwa menindu ngenneg. Okosekena kani ngokwe yokwe yok, amisami nindu. Abrongo kulko konangu mes, madik, nindo ke kadog nnam. Abrong, akada tungo bongo den nakan kanyokam. Nyen so yangonam, ngba me tenyo, nseke noke aningo de pungobu, ngona pudak nongo. Abrongo kujon karnel kakuta, kakada kok tanganga ngunu. Okuria kag nkpeye kagamisami nindu, eto kpeyok. Nindu kane ngbam karnel kasama katengo nam kako eto kwe abrong, ni wunta ma abrong edambe konto egbeno negani kajuku. Akingona mote opat kane tangbe edamba aniong bonrio. Ngunta muti baki ngunrineg, isamu iwono nawe tia joku, ngonam kopa kotoru wa meno kanisami nano, au da petuk. Madik, unadoke kona kudebano. Unao traket venenda nindu. Yangang, nindo nunta meto ya meno kanakaneg, ngona wanagba motoko datno mo mudinna, okokpani yattu yaran kududa kunriya dong. Okutonnano, unaden koa, kamu mudin na modatak noyak, ndaka ikosobo dikidikin riyak. Tai sami kontin riok, una kwa ugbo aniyato yaruwa meno kano. Yakarameto nani nanindo ananoro nyonin rine kakuntu. Yato yana meno kana kanindu, yana mitawono Mesias. Yana mme, nindo ninagwama Mesias okodena mmonte ya joku, namoro nyo, okonte dene danindu. Aminkenan somno Mesias koti dena, yato yana meno kana kanindu, yagisakindakan mobo, muonog na datemok. Na muono na depukenog. Davi oronyono meno kana kanindo gesak ngonam, nindo nena mani Mesias, amanga mukping. Yaona kok tokwe ya nindo, ngonam da kunta me tokane, erenet koka Mesias na nindo. Ogonguna, ogbamano nindo, okona momonte, nonna moro nyokani ya todikidik tanka joku. Isaias, onameno kana kanindo namme, kampuni kanani na matongba. Ongbon nano, unanam tawonuke, Emmanuel, nguratan ngonam nindo renate. Yato yanam mokana kanindo ya kentra ngonam, Mesias unamatoke bedeng. Nonnam unanyip kan Jerusalem tangu jumenta akoronyo. Mbodong kentra ngonam, odabaka nun riogunara sako geting pojo kun rungakon maprata. Yato yanam mokana kanindo yanam, Mesias unasame takone kun riog amisamu. Madik nindoni ayo kakog tangokwe ayanye konnate. Yabodong nam Mesias unana makokwe okuta madik unadan kang binana nindo obo wono nindo nagwam kododo kayog adane daya todikidik. Aminkenan nam monga untunga sode otori ang kajoko kenke ngabin ngongan nama Jesus. Ngonam yatatan jomo mudatnog yaketem man ngagbi ongo Mesias. Muga mokutone munta mubo mogisakno yato yana meno kana kanindo ngorkan Mesias. Okpokpo kone unta mubo monendi mogisakno Jesus ndatemo. Amokpokpo kone otokuta okunam Jesus. Otokune riano meta mena ngonam Jesus. Madik okpokpo koe odato ngonam yato yakawayi tan soja ngorkan Jesus. Ngonam yakwane ngutuduka kosena kudam no nindoko. Apatikana Ethiopia ta sum ya yama kona mametan kente mubu mona kuna nkokate. Ngwam nye kikina mankubi ngonam nye kenta kani amu mangonam mekawayi tan soja ngorkan moko. Anne kinane na meno Cesar Augusto oro nyori Roma, Herod kono na moro nyokadideya, nindone kasana kanju Gabriel kampuni kana meno Maria, annege nir Nazare. Maria, makrirngo, wana mojongko seneti den danindo. Minani na matongba kindo tangabin nga Jesus. Ngana tan na moke. Nyoko soja nokuta. Oredo kondri nindu na jirma yamo. Nang pogita ko dodu ka kondrine. Otowa inu na wono na mat ngamu kpe nindu. Noronyonin riok an dadiba. Mario korboni tandam Judea, natinni ko kwem se yogi sabe no no enon nina. Oh, Isabe. Kado. Maria. Mena mo patikana nkoka ya kantu. Onguna wono na matok. Ombato mbutan na mo patikani. Mwana na mota nyubuka mnagum. Ongboko ne mkitan na nenyo. Tangonoi. Ngontinga nyongo ngenga bininga sanga pa. Oredo ke yenyo uno etinindo montondi. Mwananta ya nyene yatodikidiki na na tanaona okanto binano kagba. Ka danko nan negel oronya Cesar Augusto nam munkacho munare ania todikidik yareno kokpakano ronyo niru Roma kopakoto odena kenchikadu annegen yog. Maria ko dan beden er Judea na kent ka duna juse o den ne ok nono. Kadem batam obo koria ni yag anko semene yakodon jirim meti kasankan rimokoma. Amuna banu nanu Jesus okomatok ya tuya dene ki karang kunu nsunnu kabu kibi tsulagi tunaban. Anjen rinin dek dana nayak men mene ki ek te reji katya kumanyu kun rinindo. Wobengo monto matokani ane amen dangin rida bi ona mo Kristu sangapa. Ya dene ki akorbanu tandan bede najongong bon nanan kudenki kubisikata mokoma. Ya nam ya tamma ke watta ki ngorokan kasai kanoino kane mata no monte. Ankwanye kode koko na konyoko oko keba kinkindo katanga bilinga Jesus. Kango dembondo ya karamo ganan kanjengo kanrinindo Jerusalem. Na jomo ko get dene danindo. Oktorie wo kagbunga ono meno Simeon. Oredo konrinindo riayog wunta mogonam awda akpa koko jon Kristu onri sangapa. Sangapa mekana moda tonde amo kodo tangotoni nakasa kande amo kariwe na mongesika. Ngenge nyonga den jongo matoka ngundri amo. Ongbone ndoni sonako. Kosena kundrindo kore aane. Ngona maya tande batande pimo dikidik morakan ko kento kundri nindo. Juse na Maria Yakobo ngani kadideya anamen dangen Nasare. Jesus koden do kenkinan runga ko nin sode. Juse na Maria Yakodono gan Jerusalem ayanyo Pasqua. Kabe bodong tampesta ya kanka kebe ngonam Jesus onyoka Jerusalem. Yanye kumuntam yakabaya mogun tanku jongo. Yakobo ngani Jerusalem na tinni ko ram ko anyo ko nyoko. Mbajo ngoko nyoanko kaya to ya raja kino. Kukata da kanna ya. Benda mbono nritewe unantetege nakin. Urita Nasare. Timpana modonat. Nona tayo. Yatudikidiki ya wetena kanog. Okwen, omengu ngba meme kananate. Enye no tenamo, tiringo ketingo yama. Ina makna umi. Mende no ko soyo ngo meta ona nyikirit kayo kanriote. Jesus okodona yagani Nasare, nkana msuro kana adu, na wakwayo ketadu, msuro kankosene nindo na ajuku. Anne kenen ruwate ngako ya noronyinin ritiberiu, Poncio Pilato konon nan kuderna kan motomu Judea, Herodo konon na moronyo kadideya. Anas na Kaifas kanam yakin kayaranga dungaya nendi. Kase kan rinin duka kadanani jonko ramekpa, okodomo to dikdik morene jordon ku gesnato. Kabangana duma intatak tangok. Ndati soke. Nindono kono tambo mobe na monande datuk nomok. Akingona mango tanken toke, ankar takan risaias, onaneno kana kanindo. Nam, otu soma akitetekpa. Nesene yugbe un risangapa. Njosok, ngagbengen rieg. Agbindor dikidik, ngana josoke. Nganina, namunina, muna uroke. Benga benna tangoto, anaro noku tanjini. Ya todikidik ya najongo montoke ngunrinindo. Mende tena. Ante unta timpurungana. Ya toya nemmo akindeka mbetenno. Mende tena. Hey, minantena. Otodo kuno ngasondo ngasobe. Ote ekan nga nokodo kuno. Odo kuno ngodenye kamme. Ono namngok tante ekan ngok. Orajak. Tena meto temino muntamado. Kinana. Nakataji tangobo ngoge sokuno aniane. Ate sondane. Tinana. Nakedatu ngobo ngobena kano joko. Ntanko dore ojoko. Nono yetu muntamado munriane. Sangapa, antunta dangan nam Kristo. Enyonyi datise ya totinyo. Otudenano takabenyo onatombu kododoka. Nyekena moretu ngubisare meda takan ngaspata nganriog. Ogunandi datisa tore do konrini nangutuko. Una tonan ngudenyika mankarwa kanriog. Ma dekunato jiande tangutuko angudanubuno. Onamu yetu dikidiki tambatisoke, Yesus okono na batisoka. Okusam nindu, anindo okakpayo. Oredo konri nindo kujir mayog takubika kaneko. Yakigenam ne dang yeti nindo kaninam. Amo, ngamo ukpenyo na pula kunog, nyino yetam. Yesus kubo na keke daten rinindo, orben dong kama mkena mbasak no tunrungako. Koden somoro edu konrinindo kobodong itajurdong. Diabe kramoga no boy tekpa. Okure wo ko anyo kobasak no ajuku ya sode. Okinyung bungu dunyo ga ningo da tungo bungu dinna. Anko anyo kunna no kankene gbanna ngobu kankana. Diabe kana maniog. Dam mena bokpe anindo. Mena manino dognenne ne berengin namuti nyikam. Oken tok ngonam. Ntu kos kongo dinke mung bongen tamu joku. Made kasai kan dinu kagwa ngwenti. Diabe kramoga na kanina katunna, wuntamo gan kagbero kam, koronyir kidi korang kajuk. Inagba kudoru ka kenke iyam, ni kanne. Ona mo inyo. Ipudungo damoto ona puda kunog. Ndado yuna samak munana munriam. Okan tok ngonam samak sanga panindu nriam. Ndata ni kosokane. Diabe kubudun ramogan Jerusalem, ngbamoga dene dano godu na kanjango, namaniog. Dama mingo kwe nindo, mekanma kubu tewo, anam moto. Ngokento ngonam, nindoni na agbama ko anjo kunrinek, kokunan rekinak, nanjakan nankarundu, mekan kene gbidokan, angado. Ngokento ngona. Aka nyungu sangapa nindoni riam. Jisusa okubodong'ani Nasare obuobo kwa kunogutawoko. Mana? Nyakanangu. Ayanye otonnate okunyuka meti kajoko karete putane unena mannogngo kajuku. Yak dito ngonam okode karta kanri Isaias onemeno kana kanindu. Oriedo kundi ni ora eny. Ona akaba kunam nyigis ka sai kanoino ani ko nyengena. Ngis ngora kan ngokana mokan yarasi, ngpainge ngate yo pundukno. Ngbamia tuye ka kana moko yana mumuru kumate. Ngis ngora kan nikina ni woni nindu na monte ya tuyen rinek. Oto wana ngugis. Ngenge orang karta ka kokento, modepo ka nganonga ne ngobe. Kokento kenke kodepok, kosoka Mesiya so namore tingo depo. Tinna tampuri ngo soje ngo. Ike wona ne nagban kanduna kanam no, ode waki, mede waki kubukun riamo. Mbode nam, monon nam ngobu takar motamun riamo, muna tigena mo kamra ngo taka pernam. Ko patkana nyina mani ane. Otoko ne nam no kana kanindo, yatendo yakwa meto. Jesus o unta mengonam, wanam Mesiya so kodok no tinindo. Ndena mango montre atu yan riog made kujude ko kodok ngona monna Mesias ya karamoga na kanina mango kataka og takag okwam pungutet ko kayagndo an kaparnam amendang irkadideya. Ya sondani yari Roma ya somie kan moto munnano. Ya tuente ban ngona Mesias okodena ndaka da ya tokpe kuras. Woto nungore namo. Wononde namo sangapa. Simon, nyipuru ngona kama kodoma kandiam. E sangapa, manakam. Mende uboy ka kuntu. Tasanu na bodong. Tenen angin. Tenen angin. Minnages maniak. Jesus tring angin. Yakute sode ya dona nan kanjang na sam kanindu. Odigo nam ye pariseo onendo kana mutsamu na muntamado. Pariseo ko nyaka kanam tan same. Indo nyina mana meseta. Yakana makiya to ya ulukuno. Yakodo dongno, ya sadokuno. Ntankere makoto nu tsamu na muntamado. Nirat kana takan kubisan kakpanga ngusodan semana. Ngba midisi moyama. Made ko tsamu na muntamado. Awni nguru ngane tinindo ntu panka daran nam. Nindo okobokono tainyo. Niratu mobo morbenna. Nina mani ane otono dani tikajeko nindo kanele wona tayok ntankona tayok pariseo. Wana mkopoko tu yuko akunu kubukun riok una nyotoke. Une kanano una ruoke. Mutura murata na metu. Amone ndaka na amone ke katkure diem dut. Kado orajak tenda te tunaban ntakene bakan ngoboge. Ma dek ta ka sai kan reamo. Tinakat koredia. Tiag! Jong! Tiago, John, metenera kado bakarane, dana tchede. Engambe, ngakonga tenga sum. Narobona. Nyembat, nyembat. Ha ha ha. Me jagar kam takane nyo sangapa. Nyana mo tu duman. Akiriri ngoko. Ngono ngobenga neti bene mnana mo duchi e juku. Ndetena ninyo ntaga nganu nagenni ngona miyente manen kuon. Ne amak sangapa kane madu itanjungo. No una ko kuma don ke bane. Yati yaben na tamugo yaka kan muga mun riyak mu benna. Nkara mu ci dak mun riyak mu benna. Mbrenga ni sangapa okona taya. Ngonam ngoname ko kono tambo mun sangapa ngodengu. Ni na do tongonoy mpicho ka tango tak. Udena ne jamo jongo kuden. Jesus. Jesus. Ninambi taka jongo ngbondo nyodi ga sangapa. Makko kono tayanyo. Ong bondo yin kena ndwa ni sobe unakwe. Rajak madana nanyi. Yaero kante bane. Jesus. Okwan modeng pe. Akono boko rajak. Akanya kwa. Buruam kosok ongon riamu na doduke. Nakada ongbon ya nakokwe madi ko don. Ongba manyakaki. Nagbam kubisa yok. Nekangin. Nakakanu toku soji ngobongona makuno tewo. Yakupunga tao Jesus okojongo tutemino munta madu ona mulevi. Konywayo bumoda atakatino. Vedenata kabenyo. An kwanye kunna Jesus okona kama kanina na samaka wanni nindo tan same. Obuka ode wanne okusonuka ya de piarunga kona ya sode namta wuniak yara mosanake. Simon okinda kina otanga binga Pedro. André ontitre tok. Tiago. John. Filipe. Bartolomeu. Mateus. Tomé. Tiago Cunhadpeu. Simon Uvedo kuno. Judas o kweyote Tiago. Na Judas Iscarioti obarsak no Jesus. Kusina kane ni kubno ngano ngona una ronyoni rini ndo nenem ni ndiane ane ne wadok no ni na dae ane ni degno ni na wambedis. Kusina kane ya taban rongbok njaban tekanane tangu bungu koyokuta no takin noy ngona muntomode mundane mokoto ya nindo ngongoro ngunna mino ya tenane ne yatana meno kana kanindo. Koko, Nedige, Nisode, Ninyoko, Niyagane. Mumbago na ngado kuno. Min ratani me. Koko bata ene ne dokuno. Ngona mnen sedoke. Oto okupudu no kadoka. Dasid okododu kutadu. Koko bata ene ni desino. Ngona mnen akuya kindag. Kokoba tayane yato ya bande kanni yatenene yen namngona yato yen ni nammino kana kanindo nyine mane ane ane na ginnanno de gbedem ba yatanno kokno ne sene yato yanan rongbokno ne sene ngobunga yato ya benino ngora kanane ne samakni ndani yato ya jabanino takanane. Otobatu pankutini kamo ngoro koni ndani yok. Otoba bakapota kanama ko boko kono mbaka kasundu. Ne damyetu yene ni bichakno. Otoba rungo botiyamo akuchuruka ngoti yok. Unene na moteni ne yataka nisinei nono na mwona yak. Ne bagbe demben riete egbene demben riane. Ni nado ke munta modo mora. Eti edat no mo mobin ne yeno gbe demben riete egbene riyak. Ne basene yeto enen senei no. Ni nado ke munta modo mora. Yeto edat no mo mobin na yeno namngo. Unata mpudongo medikano. Ngomengu kubam okugesino. Nkosoboku. Akanamngo. Egwede mbenri ati anno kokuno. Ne tsene mo bunta pakam, ntang ketebane muntamado. Ngodana mo ni dok muntamado mokonto, namye kwe yanindo. Teti ngono mne namne pachkane ani yetu yakana mne same. Ya denna tamobu. Ne namye ko kono tamobu akotana nore na nindo. Jesus manto donji. Na kadati kasai, ngono kasai ka ngono ndachani yani. Na kagwa metankowa, ngono ko wako konkono wo yani. Ne wono tayatu, ya kono wono tayane. Sanga pa mantikpetaka mukundi amo. Nedam nondamoke. Womende katenguna ne mende katani yatu, nguru wono yagna ne mende kanatango. Oto pondok no do tang piso sono pondok no. Meme yala dum manka ko dige. Ngome ko mo ko jonne bele ni titi ane ndo ndaka namo, ntan ko jon kutu boko rena nenamo. Raja kan te kwita. Sangapa, tena mpuda kitewu. Eh, sala ko kan tona matona nando taka. Mumtomo no ko sinade kay to eginno kasay kanindo, ndepika. Nyini ngosoje kutono. Dasin ngam Mesias? Ototanko pariseo kon Jesus namo dena nabis kana wetin kungiwe. Jesus okodonog. Yangba, ne puhamanu kagba. Nado, nigen. Yangba ya tamoku. Kantanu ndomewo. Yeke. Meo kanra meo. Otono dana me kana kanindo. Ukunda ita sojo wonna mo kantono me demeno kanog. Udati no mubu mudinna. Simon, nyosoji mugo mundi okantono. Nyina gesu ngoba niamo begenango. Yakuteya sobe ya tapa kutu. Oduge ko senko koko onende joke sobe ndungako. Yakanko do ngobo ngota madakato okoona tayak dikdik. Kanna unta ora tayego kuba tombe tan na mesame. Ikebo ngona ngamo gango somere tan tape. Michida ke ngo joko. Mijongo kanton. Nyunyu ka etika joko yamo, wakenkana da minyongo ngate ngadeke, akungune matanongo. Madik okogono ngagati nyon range, moe ngagati binriok. Moko dot kana kenyo. Madeko no tini onan tam dot ngadeke ngenyo. Bekene mosan ubenyo tinkidi. Made kono omosi ngag tungwento. Nipurungo na mani amo, ngobungo konto ngomuda takunongo kanenyo. Ngunta mngonam ye wona tambo mubene murio. Otode woyana mobu mubene mutistayo uno ngweda mbaititi. Bobo mobene mono ndata kono mewe ya tayam. Muruwa munria munna montak modoka munoy. Jesus uraya kikasai kanoino kanoronyonin rinindu. Yede pia debe nog nsone yag na kanto yede wake nog. Mpunga mere duk yada neta yag yando nog. Ngame yag. Maria Mandadena. Joano mebukusa onmeno dukan mobu munre rod. Na Susana. Herode onomene oronyoka dideia, ogweme John Batista nkardos ng'ona mokajan nioga ng'ubung'e sone datakinog no kanton rion tutetog. Megenimi. Ng'ona tanamutambata mankana kembageri nayi. Tekebati tukara mokweno yongba orio kanto okweno tomevi. Jesus oko jongo. Nsomuta monto kotanna. Ngbam koko kanneba nam. Kabaru. Nyina mani amo menyakaki. Okweno konyakaki nyowa ndonaki. Jesus okubamo yomsoyo. Donte mok. Amungo ungesino jong ngorakanok. Kade tetebane onende. Orajak. Orajak. John Baptiste na tenantem tama mingo muonu na dena. Danguna tetiba nonende. Ne bodongun do untam jongo bongan jongo non geningo. Yato yapunde kuno yabi jong. Kumurus kubudo. Ko sina ko ta opangana kan ngora kaninyo. Ayukat. Medana ya kanamba mamiragi. Mbijongo. Enyi jo Jesus. Oto tedingo punga mena tedinga. Nguna motan teding ngone ndung kudume tugbe ya tuye kitewa mangok. Ngkude mo kudinyok. Ngone ndung kuduma imbok. Ntoke ndenne ngona moboko ya ketingok. Ngone ndung kuduma imput. Mput nkisurok nangok nchobok ngok. Ma dek mone ndimu kuduma. Amoto mojada ntoke mati yang bayana moseng. Arajak mome ukuba makarajak takamdo nandarit kokat. Anene dambok ngo egen mobu morekene kuno morani renyuni rinindo. Ma dek yenen ya dambok ngok tangkam duna. Ngoram ya kujong ngin ntangke kef. Ngengam nkatsepo makam dona kenke. Ngotedengo ngam kasai kanindo. Ngudumane tugbe nguratani yato yagen nondeba. Diabo kadaka kaltayak nguram yakan kuruwa mumontoke. Guduma na imbe ngam ya gen no kasa inturu ka ka tangonoy. Made ka ka gbe nyigo ayak. Ya kuruwa ngutit. Bino budarata. Ya ka bodo ngutangado. Guduma na min put ngam ya gen non tande tbene. Made ngutida ka na kapana na ngosama ka tanka joko ngoko chogbo ngok. Ngokanko tot matmo pomo. Ngotedengo guduma na moto mojada ngam. Ya gen no kasa inkanindo nreken yake gangano ngadodongo no ngojoko ngadodongo no megamat. Otote kuntudu kandiang poka tangobo damu bom ka getuwo made ku bom ka ga kantai ngona meto nyu kane tika joko ya kujonge binate ngona bungo ko rere ngokpo no angba pungano. Kambe ngowan no angda sojo kuno mpunge tinge. Ne penninga nena motangi. Kopoko to do kuno na damoke. Kopoko to ku do kuno kambe ngobungu na mo do kuno una we tiok. Orajaki. Omsomo na tite tamo ya rekagba. Yani ngona njo. Omse nen tite nyongam ya tege no kasai kan rinindo. Ndepikak. Ya nye son Jesus okona kama murate na ade pien riok. Namani agdaba monta kana itu kodet ketu. Kaya kwang Jesus okobandone. Orajak! Jesus! Tinakbine! Orajak! Antidonju! Muruam ngundriane ngubokewe. Yakakana mkpangan kan motomur kadara, motebe anetu dana dakadideya. Jesus, okwe hanindo neranga dungate. Eduka nengo menamo. Nyinambita kungonam mekankana bangadaki. Amna wetangabi. Kasundo. Sangapa. Tinambita kungonam mekankana ntebama ankao kanriko. Anteda mwana tukunyuka. Ankupuru kukoga. Ka! Nanti sanggarakan. Lete! Lete! Yaredo kya dana kadem pungam tamo kutanyu kamang kupuruku. Nabodunga! Pungam tewo. Odane, antekan. Modo. Modo tewo. Modo. Nina donamo anubunan donanwo. Akan nyokodonamo. Mburungane tika jokan riamo. Ndongo simbo mukunto modacha kano ninduka namo. Era mosana ki kade mbudungu, ya kigesmo bodi kidig ngodata kno yagmo. Okuru yag, ndona yaga no be tekpa, era mendang yana menu beti saida. Kasundo kato, ya kigen ngok ndepi takabok. Okotadiak, ngis ngor kan oronyonin rinindani yak. Ndewa kia ninno ko dewa. Yanyo kibidoro kam. Yarungako na sode yakadenaniok, namaniok. Orajak, Mekana to ya kadana ngabawo ningeni ndokuno tado kanjun kubisa. Ngona meo ngamitekwa. Anene gbam kubisa ya. Ngobo wana tedo kune wonga ko soka ko ponko de koko na mokato mosode. Ikanani amo. Sanga pani ndoro nya yaka joko digidik. Ubom na moto moko mat kubisa. Ado, mende, ora ngwe na ngomenye. Ngona ngomenye wo. Yatoyana ngomengora kanenyo. Yariena nga John Batista. Esonia kono nam nga Dias. Yanende ya kono nam tuta to yari anga ona meno kana kanindo. Onneru aita ngokwe. Ane. Lekana mai namwe. Amina Messias onrinindo. Nakakangis ngoga ni otu. Okpoyo kuto met ngudin kowa eto dikidiki ekoboko. Okokpe. Kwa nyoko nyoko kokobando okunyaka ketangokwe. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ane, lupura ngona dep. Arajak, nyinin ngona dep. Madek mikinkina kanyo kodonages kangan ya tanrinyo. Otode no reka tsero mbudo njungonam kabudo. Otomo kometa noro nyon rinindo. Damo tunini ngodepe takabenyo. Odok bukun riok. Nria kurus kun riok kopakanyo. Nadep. Kopoko tunini ngo kone kun riok. Una petoko. Made ko tunini ngo petoko kone kun riok. Tae dambe enyo. Una donjuko. Otundo jango me etungo do kembo tanka joko dikidik. Mpetoko ngo entungun riok. Damo toko sobako na ngabini ngenyo nonko sobako na munraji munri. Okpoya kuta uno nako sobako na ngabini ngok. Odabo ya amereji kete iken ninriok note yok ninri yeredo kera nindo ya waino. Kopatikane? Yatu yene ndi yere ya dakpeno kako jo noro nyon rinindo. Jesus sokram Pedro na John na Tiago na kamadene da kanina na sama kanindo. Kuma sam dene dogu kuberegetengaki kasonlukan riog kakeberengi wururuke nsomutan reje. Yake kwaneteti yakutaya sode kayatebe bogundona akinog ngame Muses ne Dias yapungae na kumanya kunri nindo. Mena de pungu bongoran konno kanindo. Menakpe Jerusalem. Kabe sekena kimmangodo Pedro kalmani Jesus. Orayak. Ome tinga tra motan rewo. Tinara tinga sanku anyoko. Kariana ni amo. Pedro kuma gisngog. Kariana ni Moses. Kagbino kakjirima. Kariana ni Okiek takomaj. Ya de pienri Jesus ya kirirngog. Ne dango ne kenem. Nyingamo kwenyo na pulak nog ne genog. Ora jaki. Nina nditrak, ekana jonga no piny. Moko kono tenyo, ona modigie, ona adokino. Iditrak ya de piandri amo. Upunga more do koda ne tamok. Yake mas. Kadekan ya to ya kruwa monon tanko dodo. Nimbombo ona tende nyiko nane an kewe. Briong bon riamo. Hey! Ode na makia son. Ona ngotinet. Sangapa, antara jak ngo same nindu. Ak ngunom no jonta raja ki ade pienrio. Nenam tan same. Otene tore nen nindo. Ngabin ngamo ngajini. Noronyin ria monetena, ngobungunon pudak nongo konamo kan moto akinku ngan nindo. Ante damu de nyika minguru ko pakayanyo. Mo ona tangu dumangun riate, akungunan tene moto ona tayete dumano kanate. Akante kanam tukuduma, mare kante donji tiodani. Ni bichak ndamoke. Ne amak njong. No konku kutubo kokokpayani yani. Ngona mkopoko tu bichno unaturuka, uyamno unajong. Okonkie no kutubo kupayani yo. Otutamano na mote. Udamok peyog ngobeka oda biche ngokato. Kade udamok echengemer oda biche nekeke. Ane nam motan bentanga sarun soje ngodam yang ban riane mo mo pachkane. Kampacha te kanotene nori na nindo, ubomo redo ko yotu odichak nok. Ngungba menye kana mani ane, na kabenta nga detu ngobongu na nuono na dinyok. Kambe ngokpokate. Teti ngonam, koone nguntombu kubisa, kubungo kotombu mukia. Nyojongo takani munkude, amutede ntanko tonana ngarwa, ma dek nindo ni bisa kamo. An ntomo mogu tan na mata inindo. We tamane kude tan sura kemende katabu tangu tidak ngunriok. Ne baba masetu ngodati mo mutit. Nimbi na taum tanga dukana mokonto. No jongo taka nimbago ja, nguna montan sureke, kainyegen nga nyoma. Nyine mana ne kambe kubika sodomo nika ninriok, okone kiena akine dige taming. Dam nindo ninam ngok, tanki ka doko karino ngobeng, kobe ya kake ka ngutuko. Kampata te kanane no soy no tanguru. Sangapa, atsu kuna nguruwam. Ne dag nguruwam kambe ngoto yake koti ya mustarda. Dikinda mani ngoma ngoga. Mudute wondon robo kameto. Ngukum dan nigen. Ngobongurano ngudumang sumang kure, made kokobata yo todena tano gayo. Museni ngona miyati ya kemne dogit kanako, nkat kambo gameto, takare ngona mo kubamu otuta yang bayeye okudumang ngubungudum. Nina duruna noronyonin rinin doname, nena makungote de ngona mamustada, muriano tonte de ngogan wortin riok. Ngokobong namungo mangokonto, munkude moko bam nga kosangog. Ai ke bunratani mi. Ngomo kubambe kibis kambare, korige na ta temno mutamadu, na da tunu mugin. Ntiyeto ya dodok no yak yame ko dewa, madek ngam ko soka ya bino. Nyokoya ni yam kam yeto ya dodong no, madek ya dumano. Makana na tuntang rokan no yon ring, bango son ngumar. Kagbe katit kibi tidago, na kenyakwa. Otene una bono ronyo yane. Nere sak mo bomo do kuno mok, ndam ko nyengena. Ne da toko puma koraka ne katako kweno. Ne rekena kapana kandriane nindo, oba oba diba ano kaktawo. Ntanka peto kuno duya. Yate onu kuno ya kurwok. Ko tsaji ko konon kurewok. Ngona bore no koronyo kundriane o, ngano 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 riwok. Okanto. Nigbinin riamo nende oke. Nekanjo, nojong, orende okoke. Wana ngwa teneta, nikinjonge, orende okoke. Netana, njong. Koko, oyo, sangapa. Etinkena, bunga na koko, ninyoko. Orajaki, nindolina, rekenak. Kwanyo kode kwa kone idiye kore kometu no tango datanko. Ne denanko nde okoke. Bokam ne kedana yanyi otonate. Ani ngale data. Membe, ototama na obere makes ngendriok ayanye otonate. Membe ngoko metongo benyo kantondo ko yablon. Tanem dene kemdo satana soga nek amin kenen runga ko na koko ni nyoko. Ayanye otonate. Raja ke o Patikane. Me nyinnana ngone nyokudo kone akude ban. Ngome ngwan makananta na ono ko Patikane. Otokunere no Patikane ngoko na moko sokanindo. Mosoji ko kento. Akasado konam. Akakpayoto, akunuku. Akigosungo bungo korno kanuto. Ngbameto tenemo nom samo. Nyerbe mo munano dikidik ngurita mongba. Ngobungo dige ngoma kanta tiama. Marasak mobo dikidik mando kuno, ntekan ngudoka mekani konyengena, ndena na depi. Ndana ngok, mnaduke kapana nindo. Atetena ya to yare sakuno. Tena ya ronyo, todoku. Ngona tansa dan tio todoku dongo na moku nyibuka mana ronyo ndi nindo. Mundongo takana mukameri kukunjuka mtanka putuka kuja. Takana ngona moto doku doku nyibuka mana ronyo ndi nindo. We kubeju tamontoke. Nindunek ni bejet mobo mumasno ya jukit. Ma kubi kanoro nyonindri nindo. Ni nabata kewi. Noro nyonindri ninda na dada netinge. Yatu ya dana. Njonege wo. Ntankenam jamle nkung. Mwana noro nyonindri nindo na retu kokane. Kaputu kanabata kana nuona na nini ngojo yanyo tanko anyo kundri okoyokuta. Ntanko jongeg. Nguna dua ak nguna mongorante tan reje ngurita kan etibate yanyo mbata makane doru kata miek ngoro nguna moko yokuta nanam ngokutan tena yanyin riok madek ngomet ngona moku kinkin somo tan denyi kowa yatu yaran kajoko kenka yakoboko. Ngundongo ngona manindo na motomo kobando takana ngona mete mpate tisi ya kukencheke pasok. Ngasoma tenga yato ya na meno kana kanindo na yawa motom yanina ke ngojongo bunguna nu jonguno ntanku jongok nine ngoger ngobo nguna ni ginno ngok ntanki genu ngok. Iya tinana. Kokanto kunnammi minna tankeko. Ngbaida mbenri sanga pandindo nriamo takono kunriamo dikidik. Nangwenti kunriamo. Nakodoro kunriamo. Nangutida kunriamo dikidik. Nongwega nyoto na donka teno akubui kunriamo. Mberengo meti mana ngondoke kone. Wonna moto na donka teno. Ngokaya sondani yagan. Nyam Cesar. Okutondo ta Jerusalem ani Jericho. Nduma ngak ngato ya unukuno. Ekidiko, nkojo ko, ndampo, nkamo okuduru katongokwe. Oto kinko kabandonjo ngok, nkparagete kanok. Otoran kuduga kunri debi. Okonomba tawok, njongok, mbakpara kita kanok. Made kotoru Samaria, okonomba ndo, obunna, njongok, monchokok tanna. Ndonka mebok, nkemano ngakodo, nankamo gango komongunriok, ndramo ganeti kajoko kareti ya semene, njonga na kanok. Nsota mbaka ngudoka membami wa meka joko, namaniyo. Ajongo no kutono, ngudoka mengo bankabat, nyedhabu dunga, nyidene nan tamada. Ora tayago na moto donku ne bokuto dumana ngak ma yato ya unukuno. Ngama gonga gana meno edambani ukutoko jokuno. Potonda choko bungunda kanungunda. Ne kanyang bayak dena ninyo. Na kobok tayak tetingo na mno ronyo nindi nindo nenam nindi yak. Nyipot kanunguna mani ane. Kopako to kuchurukano no ronyo nindi ninda kongba. Awda nyibuka manne. Oto sene ye nongba ngabin ngenyo ngam kona sene ye. Oto dana sene yi ngam ko sene yoto na gomano. Oto ne kana no tamane okubana moto kunto. Am ji sosori Nasare okobando. Jesus! Jesus! Okwedabi. Amonto kutanna. Mpura kanya kana namo. Nyipuna makana kwa nanga nyuko jo. Paengen jo. Ngurua mundu ya mungu nante wake. Nyibi jo. Nyibi jo. Nyibi dajitan jo. Kasundo kato ende pita kabogan Jerusalem. Kayadito ngonam, okoraja kamyag, ngora kan ugbe ngomon toke, na ngora kan nindo. Okutono watinam kana kanindo, ngokube ngopangana. Sanga penri, oraya konri, amonta. Sangapa, antadanjo, antadanjo. Ikanani sangapa. Atunta mubuorno, sangapa. Otore Jericho, onnamie jakeo. Unteme muntamadu. Nsomita nine ngo jonjusu. Amo teme muntamadu. Okona kama nkatunke, mango jongo. Orogondu tenjirima. Ngobe nyina watu kaje kwa yamo. Etikaje ko inyu. Ngamu e pudu no ngodani etikaje ko kanrio. Jakeo na ta soja na jesu. Da kangen nan. Nyina gbam ankolo ka kapala kandinyo ikonyengena. Danyuru kungobo tioto. Nyina mala kam ngayagane iyo. Kado otami muntamadu mana kambo munuku ngorunge. Hey, ngumonto ke ngodana alit ka jokinge ngobe. Wana mutono non na mukpe yabro. Okpe ko to dana ni yam ka monto to pito keno. No jo. Tidani Jerusalem wono mo digdik na depoke. Kan okpe yoku tamo kan tokeno. Una agbamo ke yetu yekena moku judeu. Yakajaban ni takanok, ntun takanok, ndes takanok. Ya bari ndiko ya nakpe yok. Ma deka ya nye nyokunate, unanyaka kitangokwe. Jesus sokoto kugbe ndan Jerusalem. Jesus odben soje ngona wana akpeta mo muden na mundri kajo kurkidi. Koden don kambe te paje na betani kanina kan Rio de Vera. Okasana kiatu ya soda taya de pian Rio namani ya. Ya donara ngujumento. Kasundo kato ya konoi nkanni nindo kaya ngondu Jesus akoronyo. Tet mo bodikidik mo menyong modbeno ya njummo. Ora jaki, ma ngoni ade pende am. Kanjo, yete abani yongu. Bugum bogun ne nana kanni. Urantu ramoto nukuroruka ikanena koni. Jesus ku wantama mendangeru Jerusalem. Okodagitayeg. Koko bataya bo Jerusalem. Nda keba ka nyeni ndiyamo mu bomurane onto nani yamo marek mastenkemo. Ya nyina abati wono ya kokana yandiyamo na bwa meseko kanamo nemene mene tek nan ronde ketinga bet dikdik. Nan dumana ekpena mo yari na mama. Ntanga kana na dogane nendi tetingo na meke keb kaputu katini keno ninda manka. Kanjango kanri nindo karenu Jerusalem kadebe mberangin namo boro sekate. Ntanke mana me obo samakate nindo. Ko kone dige isode nyoko iyagane ngako nako kone dige nako kone sode nako kone nyoko nako kone yagane baso baso kone dige baso kone sode baso kone nyoko baso kone yagane baso kone koko. Kantagonam kanyaw kanin karam kajogo kasam katanindo made kane deda chakek ne rekene kanin yawulu Yamo koma muri ka ukinan Ariana adakanam Unnamo ya totankan ni Jesus toronyo, yeto ya na meno ngadukani ya kinka, na ya nraja akuno mubu makukentu, na ya wamoto, ya kebedo kok. Nyigen ngonam, asumate ngato ya mkan nog toronyo. Toronyo, hehe. Oronyo ndi yato ya kweino, na ya sado kuno, na ya unu. Terbenjo ya sone ako, ya danana ngesmubu, tekabate ndakani yak. Ne danka kan mpondoke, ya depi andriog ya sura kopakanyo. Ya toya wete na kanog. Ya gbame toga koronyo. Nyinam nyakanuntam. Ani da samaki da mokutono otumpudakie otonungunriate. Osamakie. Nyemerta wana tikitemba no kutonur kadideya. Unnamo Jesus tankana mkoki ngone namingunrika pariseo nato ya nraja kino kokento. Ngunongu na ngunnamo kabika ya depi anriog tan suroke. Ya to ya koknog ya konon namngog tan suroke. Jesus koran kanjango kanrini ndo kujongo kanto kwenu tokuta. Mbago ngona do kuno. Ubamo perte inkwa insoden titi yango do kamme. Masa woro suruka. Kopotekane. Enyengene kwenu tokuta. Entombe ya to dikdik tangba mo perta. Ngono miyagi ya deme nindo wobo ngokantano tango nendi. Made kok na kobo kono ngundriok. Okpungpa ngodo kenongok na kubisa kunriok. Antunta kodoro ka konan dokono ngeska temu meme. Onan dameko. Inande temungu. Yangum batiseta kododo ka kunri nindo kade kunri ya joko. Tinana mitamberengo. Tedana ngona ngundri nindo. Unante temi. Umi ngbame te kankuru kan jong. Dantene me ngona ngundri ya joko. Kasumbe ka hato yeye yana nan tututi ndog. Ngona yaruwa me ngona jongona mekana kanindo. Teke geno bona mongo nguruok. Nyino na tankandu ntam kododo ka kuna da chakatu no mobu memme. Oto okuta odoke orta. Ninkam ya tereg wanka kpanga mbejokam. Kaputuka kabata okosena korasi ya tere. Nnam ya gbam mopomo yok. Ya kidiko nkana moko ngako. Okubodo nsana ko raso nindi. Ya kanon diko nyeno nkana moko ngako. Okonyeti ngobodo nsana ko raso nyoko nate. Ya teria kukojoko mbako gan kabaka orta. Wa morto kutemme. Nyinana. Nyina sana ko kwenyo na pudakno. Tasini ya da jongo ya kosoka mangengo. Madeki ya tere ko jongo kunna manani ngagu. Nyinga mo kwe am orta. Tina kwe yog nyoka mana kaduka. Sanga pa bekana man taraja ake. Ya ke katika mo kagbaka orta nkwe yog. Wa morta unana na ya tere yanna. Una donde bana ya tere yanna ngba morta yanendi. Kambona ke kenke kenke te pak me. No bok no yano genek. Ingone na mone patika na nganoga. Kopako to dumana nek unana mimbeti. Oto odumano ne gayo. Unana mna dunkan. Orajaki to sojo ngona migesu ngobu ngurno. Ntanko jongana kano joku. Madeki maraja ku bundi nindu takasai kaurno. Antunta. Ngome tingona mtakiba munta madi Cesar. Kadingo komet. Megbe sanga pa gupungo nan kampindra. Nena unta ne kwa ngodo kamme. Wewe ndoko beneni kento ine kanungo. Egba mgo bunri Cesar, i Cesar. Mgba bunri nindo, inindo. Mome ngunda mibere ngundri amo. Yanyen riko pong aku pupu kuno wekebata. Egbe non samo ya Pasqua. Inkpaino kujiro ibitu dagami. Jesus okosanak Simon Pedro na John namani ya yado nsene yi pesa ya Pasqua. Isom muta nina ngudenyi Pasqua ene na ane kanyitikwe. Nyina mani ane. Aida buru ndenyega na ngona ngoko na mokutanoro nyoni rinindo. Eseta niamo sanga panendo ndriate oronyeka joku dikidik. Ugwa mnongo manga ubo ngokomat. Nuchudukan te kan kan ngagu. Nyina mani ya na ibabere mndara mauwa anangona mnoro nyondi rindo neketena. Esetani yamo sanga panendo ndriate oronyon rika joku dikidik. Ugwa mnomo to mokomat kubisa. Ngengunta mukubukundri nyikoni itane. Ne depu ngobo ngenge ngokona mongona agwana kata. Ngengame konduka te jona ekondak no tanenye nindri ne pite kunani ane. Made ko toko dodong na ninyo onyo even kan mesa. Ngoru ngona mukoyo kutunado ak ngona mongo tandiben gisuku. Made ko kobata ye kutonna wono nana agbamiyet. Mumastan namoke. Mutikin namoke. Orayaki angudana. Watama to kudara to. Unana muwe. Otuka bunga tamane ona makuto titi. Ona maduka nane ona makutu dono mosanake. Wonam ka bunga. Otoreno kan mesa dugo no kubisa yo ngamoreno kan mesa. Made kenyo nyene makutu dono mosanake tankukane. Anene mega mekane nyo angunyumbu koke ngundri. Akungona motenta nagbam nyeke na moran kana kane ronyo. Ngono ngona na motane ne gbam ne kane moran kana kane. Mangonam ne kre ko digen nenyo ana ronyo ni rinindo. Nina nyewa min tsape makoronyo. Ndate katse ya ni mbundu ngako ni sobe ndi Israel. Iya utokoro dono kura. Simon, kanjo. Satana te bichek ngagbingane ngone wakane ni dinga ka kwoma. Marek nyan sama kana nindo ngone muruwa mundra amgo kankadeva. Ndade mburunga ninyo morgo ko yanda kanamo amubundi nindo. Sangapa. Nyina dona mo ana Cardos. Kambi ani ngokpe. Nyina mana mo Pedro. Karenta kadare tungo ben kama kana do kanka kwanga nyoko na makana soy. Membe ngosana kenyo ane kane karampuma mubungo kanta etiane. Njango ngokone kantana. Iya otobado ke poma oriegin ramek otoban ko dokni sar poja or sake kasundo kan riogo sikatene ngokan tok ngonam nyeria amenino na yato ya data kuno mob mubinna ngobo digidi ngokan tok no ngora kane nyonguna de pokoke. Sangapa John sar ko pojon sobe. Ndembat. Yetena monga dukan ko kento ya koton nan mango ya mengona mametan kwa Jesus. Satanase kunyuka mankono ka Judas Iskarioti, onmeno ta yede Pierre ngako na so de Henry Jesus. Judo ko bakne dangon na tena monga dukan ko kento ngona mametan dak Jesus. Jesus ko gen ngog ndota Jerusalem ana kanina karodi bera na sama kanindo. Na sama kanindo ngona mna kan ko dani ngudu nyuko ka. Judo rasake Jesus etungo do kamme ngona monko jo konrungako. Jesus oyegene ngona mkaputu kadembo atangonam okukotamo moden na munrika jo kudikidik okonam tansame. Oten. Ada kanam ko pa kenketinyo. Ngobode ngona pudak nongok ngodan kanamo. Made ngona pudak nongok ngonamok. Unamok tan summutan samenindo. Anjo eran ninde kupunga yogun rogo kok tangointi. Kasapo kan rioka keberanyin namnenye nkinri takaboga na moto. Ngome ngwa meno ko don. Nanya kakin same nindo. Manam de kan kadani ngudu nyuko ka. Judah. Mimbe muna bo mukwe kutaya tutango docha kanako. Sangapa, tokopaketi sar. Tong, nada ko. Lekanona. Mubungana ngumenyung. Ledena ni sar na mamangri nada kama kuto unukuno. Nyiriye nane kwa nyiri kidika nkanjango ne kanka wa mngako kanenyi. Ma de ngam kaputukan riani. Mirere nduka kududuka. Nada ko. Akaka no kodoji. Ya sondani akramoga ni okinkono modukani ya nendi kaya jadan ni takanok. Joka son kakinoro loka. Antuta ngomeu kudana moke. Uranti mocha oronyo kunte. Mijo soko. Ubati nanti mocha. Okutona nongende na Jesus. Okanto, ikegeno. Nyojo yakorige. Tena ya rasen riam. Ninjombe, gubna na motanjo ya tukatibam. Monan nam tayatian. Nyeke nam tayak. Kopatakane onono enreno. Ngona mono na morkadide. Punga mtewo. Yakaso yimingesi. Jesus okone ngor njom Pedro. Pedro kokbana kakasai kanri sanga pakan nammo. Unane do kan kakpangango nyoko kadant kakatidant. Sangapa, tinadicha, merachkatakan purakuno. Merachkatakan kururu kunriamo. Amo. Ona tatenete. Una moya tantempa, nakasekan riam. Kemarokaniak. Madek. Tanke de bagena. Tae damben riam aliyak. Nanguvo unran rado kunom. Nangododo riam ungbame. Mekanka marok de bagena. Ona ko to na kuma ko. Mongoka. Otosono daburu nan kuma. Ne ba ona kano. Nona. Roga ni tibembe tonane. Me kwindi tong. Nagbunga ngan riku jide nato yana munga dukan ya kinka. Na yan raja kuno mo ko kentri ko ton nan mango tege na ki Jesus. Antuntaye dama mingo mena mo Kristo. Yedana ngoga niane. Ana daruwa mu. Dam nyene ne te mengok andana bering tank dana kana. Ngobenga nit bene okweyo kutona nyuwan ko bet kuniyete kunrini ndene dokuno kududuka. Amingo okweya nindo. Amikinamungo. Onna memena ngotangi. Onna metangi. Onna metangi. Onna metangi. Tawaye tangina mankana ko ngobunguna mo. Taramo gani pidato. Ei more, tonno teu. Medut. Yakramo gan denda pirato tombuna ronyo dikidiki ya Roma tam dem takusaru. Onam modu kan ngokwe nga sumate ngatu. Min dome worun nan. Ngoben kan kobe. To jongo kutone kudasa moto munriate ko. Oto purake yo bor se kata takanjang. Ngomengu kudana ko akundrio. Ngokwe yo. Nyekene jonga na ngobu kanu kutone ngudumano gangu. Atete jonga na modumai. Una ma tadank ba munta madi Cesar. Nam wanam Kristo. Oronyo. Oronyo? Ama mena moronyo nriku judeu? Nguna nammo. Ngurita kadideya mbatewo. Kadideya? Okutono na mori kadideya? Iya, tekan Herodo kodatka sadio. Herodu mar kadideya kantonu. Nerramogan Herod. Mena mami nawe. Danguna yana wo na kuno ya taleb. Masumatenga to yana midat mo momenyengu. Ada na ngodige. Oronyo. Okotono tumpudake ngadungatu. Unam wanam. Oronyo. Okutono. Oronyo. Oronyo kuntu. Nebam koyo. Nabodungu nogani pidat. Ewonga mendangindrio. Okutono okone dat kan ngobongo meta meno ngona moko kwe. Nyina gba metak dikok nkandamo. Ayanyu ya Pasqua mbengo kana moto digeta ya to ya dakokuno. Ante kana mana Barabas. Ei, okutono kopero kan kurus. Ei, mekanan daradas. Perako. Amo. Amo, ni dikok. Mete Pilat. Mangam Yesu. Nata kano ngam Mesias. Kako. Kasundo kan kanam tang pona kin nam Jesus operu. Pilato kent ngonan Jesus operu kun kanam Barabas. Ore anan kardos tango temban noronyo nangona mok tang poyotu. Okubam Jesus yak yak pero kan krus. Otoru. Kabuto, Kotoru, Mpugam Teo. Kotoru Takano. Al Kabuto, Motoram, Mpugam Teo. Motoram. Kaamo, Motoru Teo. Motoru Tetubo. Mokunyini, Namo. Menyakaki! Amo. Amina metangabi. Simon ore Sirene. Mbangbatinko. Ikweza kimeda. Amo, murunga gone. Tong. Maria. Motoram. Motoru. Tong, Bayugbe. Motoram. Kabudo. Sangapa, tidegi tayamo, tisomutandegi. Mberenginyo, sangapa. Sangapa mbere? Yakantere Jerusalem. Nakaragita yenyo. Namuntsaki ndagitanga bungandiane, ndagita yakunane. Ngona yadabu na mungu bungengene ngoma ngutu dukuno. Yanana na ngurino ndene. Ndone na rogaku. Tina sama kana nindwa. Tom. Ewo, Tom. Te Maria. Te Maria. Torabonu. Tom. Te Maria. Torabonu. Torabonu. Etibene. Tom. Tom etibene. Tom, todo. Ngokan ngo. Kaki. Amo, bang ngasang. Ibu serah kemana? Ote mona tayak. Hekigin ngobong no yang. Ndonje ate ason. Monon danju ku bukun riam. Hey, ndonje kubu. Bambo na Messias. Bijirima takal kurus. Antu tango bungori ya tamu mama yang mun riam. Jesus opero ket ko kato ya soda ya dato mo mudenna ngona ngobo ke sakino nindo amin kenan riangang tangana ngato ya na meno kana kanek okodepo. Mukiame memo ine maneta kan monen. Nona kanuwa. Nakipiti ka. Ege, kijuwa ka. Eh, kosena, nibo nana naka. Yak bami kenta du dogi beno kasai kenke. Nginga moronyo onri kujudeo. Ndonjo kugbe ndabatinna moronyo onri kujudeo. Ngokan Mesias. Ndonju kugbe no nanto donju. Amo amnya panindo otonu den ko ko diganate. Koko ne dat kango bungo dena. Sangapa agbanak. Nda onanyu kama noronyo nriamo. Kopatikane. Nyinama ni amu mnare ni ngobe. Ango samak. Yanye de bentera ka ngadu. E minre kere kan moto dikidi kana ngona me ko tunnu tangadu. Kanyoma kasanka keno kana kaobo warato kuno kakipito kutetena. Ote. Igwamuri beku. Onri ngak ngamo. Osondano no meno dukani yanendi okujongo bukanguna mokoko kanni nindo nam. Ikanani nindo. Kapatikane okutono dodonge. Jose ori Arimateia, ona mieta yetu ya datno kasai. Ododong en namo patikane. Okona miandu, naenda kana okutaobo datu kate kasai. Nkoke obungu datno yaga yanyenna. Okubata mipidatu ndito okweni ya Jesus, ngonam wakayanga no yanya otonate ketibata. No, natayate, tidepo kwene Jesus. Okamungu. Nedena, tiboya je otonate. Ayanye tamake adie kanto yako dokan kan na katita na kao nramo momo sate mono eno temba modbeno yagun sene yimo yakujonno do kaningindi takana kakao yakunyuka mankag ntanko jongo kweno yasanga pa Jesus. Me ngome nkugba ke amutu wono anko kaya kpeno. Oko maro madek ode nyaka kita ngokpe. Ne gbana ngob ngogi sak no ngog ani ane. Kumari kadi de ya nam. Okpe ukuta una gbamoke anga ku ngatu ya dat no murmudinna. Mpero ke kan krus nyaka kitangokpe ayanyo enyo konate. Nekangena, nodog no ya taka. Tinyu kameo. Ntako jonku bikasanga. Enriate. Nome, bikasanga pako korwa. Hey, yakoteso de adena aniate. Anga sondu kangareji. Akianyo. Nnam. Ome ngungbamme, teke dena biama kam. Otu wono. Anko ka yakwen. Ngoro. Ruamkanate. Ngoro. Tojongo. Takwingane nonondo na ajunga. Obongo konere ya nankao. Sanga pokoru. Pedro, muruamkanate. Jesus opunga yeto ya soda ta yede pian riok, Yakobo dong tangone ani andra kan yak Jerusalem. Sanga baba tinyaka kitango. Opunga isimo. Unatena motanda takabugbe. Takakebo. Taba kebo koden tanjane tupo. Emmaus. Ngora ngwetene tangona motandano. Oh. Ngoto nungure nane. Ngomi ngwa mene kuna boko tangabu. Tani mpanga na akmi. Nijunga kongenyo. Njunga dekenge. Ngona maingo. Nemebekane nyo, njongo na mngamenyo. Kaya ngo kugbe munyen tank kugbe ngang peni, akunguna na mutan jong kugbe kenyo. Kase kango kona kese kenane ane kanyimari nane. Mobodi kidig morakane nyo mokenche kenan kokenche kunri Moises, nete na meno kana kanindu, non kenchu kangarta ngandri Davi. Mokenche ngona ngomet, Kristo kudenyi kowa, nyaka kita yak peno ya nyenyo konate. Angabin ngo kasaika ke geso kan yet, murita Jerusalem ngempatikan nganyima dikidik, kangona meyatwe ke bungu bangun riak. Ntanta kitango. Anene mko basindri kamubu memme. Enyo nyina gwa mango demo aya ne ngunne te nyona gwa mango madek ne nyoka ma membe ngeri Jerusalem. Ana ngona mko dodo ka koran nindo ku kujirma ayane. Indone bom kusina ayane nan rekenak. Kawngari gidi ka bom kinyo tan nindo na kan moto. Ngatonda che yati kan me de pete kan ngani madigidi. Ndati saya ga ngabin ngote, ngopeyo no redo kon rinindo. Nraja ki ngore mo bodigidi mode na raja kana nemo. Nyere na ne ko anyo digidi. Ana me dibote ka joko. Amen. Yangang, yatoyana meno kana kanindo ya kenta ngona mnindo ni nagwa ma Mesias, okadana mmontre ya dumano, ngwa mese nane tena ya nindo. Ngodena ngunri Jesus, ngwa yita wuntam ngonam, obat namo montre, ona meno nindo, Wana gwa mogan kajoku kenke. Isaya sona meno kana kanindo kentrak. Kampunu kanani na matongba nguna ngode pokuno. Kodoruka kundru nindo kwa gwamme kampunu Maria kakini na mati Jesus. Akingona mongo tankentro kangartanga ko kentro ne matina Jesus ngamuke ba kundru nindo wunta tamngonam ongbono nga Mesias ona kino nindo tokwe yanegi. Yato ya jomuga na kodoruka kundru nindan Jesus nunta meko gamojoku. Undewa kiatu wona ta dumano nam wanata miag no nyuan ronyo nin riwe ani debano. Jesus osamu takone kunriog ndenyo kwa ani ka jokud kidik. Mbodo ngamu wone wunta tamngonam kododo ka komogweno kuntom kunri ngokwe. Jesus ona mo Mesias unam enyo doku kododo ka kodan natam kone kunri nondoke kodo ngate ntudukako. Ngodena unri Jesus ngurita kan ngobo ngokenta kiene otena meno kan kanindo. Ngorkan ngobo ngono ngodena nga Mesias nanam ngok. Koparkan Jesus onam kasekan rinindo. Tayog ndo tam ya to yaran kajoku kenke wanna we. Kubika Jesus unam annindo na moto munabando madik kasekan rinyo akasumambando. Ameriata nindone data ko kutano kanto mangonam yakadangonoy etbene dawe. Madik yakankuruam nindo ntanke gennek. Ngobongun nano ngukuruayag ekosobo netanjane na nindo. Ngokentu kanko kento ngonam ya todikidik ya datak mobo modenna mbodon nam. Untamado moret mobo modenna ngam ngokwe. Ya to ya datak no mobo modenna ya mastanri ameton nane na nindo. Akungona monindo tangbam karner kakutayab rong kakwe tokwe yok nguna ngona mone tangbama Jesus okodena nkpani ya todikidik ya rankutuda kunriab rong. Ngonam kopakoto oruwa meno sanga pa Jesus upurungu kametidene danindo. Pedro de ponamme Jesus ongo ogusakina to yana meno kana kanindo ngora kanog. Mbodun nam nindo ninaona tamo bomoden munri ya todikidik ya de non ruwam kanog. Ya tede non ruwam kan Jesus ya na doju kwa. Ndran nindo ango sama kika konto. Jesus kodenya kakita ngokwa konomani ya de pian riog ya donge sani ya todikidik tanka joka ngabin ngawe nam. Nindo ni wana tako pakoto ke bak nongona waduma intanta kitangok ndani nek. Wana gwa more do ko wayno ko denan renade pian riog mangun tam yak ngobungorno non damia ko doru ka ko donate amu gundri nindo. Nindo ni wona ta tanka joko digidi ngona yak denani nek ntur ka ko sena. Ngona mo kan dogu ndatu mo bumden na tanke ngudu mangun riog ntanta kitangok ndep Jesus sokno manyo. Ngona na mutan ruam kane nyumu bumden na mun riamo me wo ya taam. Jesus unam dami yatu yagbe damba ya nindo nguntam ngonam nindo ne wona tamo bumden na mun riag. Jesus woniato ngona yakne depe. Ngona mo oreno kan krus tan ruam kan Jesus ndi tok ngonam ona tamo bumden na mun riwe oklamani yog ngobe minare nenyo ango samak. Yatara dok no ngonam ya depe andri Jesus ya prungonon tan same danam yandri Jesus. Nindo amomo dodong Setani amo ngona na motang bedam bae nyakote. Nyogongo netu ngona na motan dumakana amo, setani amo ngona na motang gwa Jesus okodena nkpani inyo, na ngona mog tanya kaketa ngokwe. Nyinan samak ngona mog tande ko amo modena munrin. Nyupurak ngona ndamu gundru Jesus, okono momonte namsanga penrin. Eseta ngona na mota wona tamu modena munrin, nkpai ugbe ngona mnyekere ko namo annoro nyonin riamo kakuntu. Nyinandita ngonam mekanada moredo kon riamo waino okore nenyo na untamu gun riamo. Nadam kododoka nyekegbe edembani amo takono dikidik ndongo dena ngunan no inetungok. Ngbamiato yakanan kanni takan kajoko dikidik. Amen. Jesus soge ngorkan ya de pian riog nam. Ibin rinyi genna dango nenyo nyekege nigi knadepi. Ya de pian ri Jesus yan tonna nato yano ngbeda mba Jesus ndo na kino kopaka anyo kajongo na kan kasekan riog angarta ndena takan ngodena ngun riog. Jesus ukwitiak nrogo kiak takoduduka kore do konrinindu. Oreno angano ngayag. Yang ban kasai kagisa kono Jesus ani ya kubna kana nindo ankang bino kannammo. Kaonge dikidi kagbamo kinyo tan nindun nakan moto. Nyinare nane ko anyo dikidi kana mede bataka joku.